Mohi e motle wa lenaneo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, o amohelehile sabateng se halalelang, se seng hape ke sena se monate, sabateng sa Morena Modimo. Ya ntseng a o tsamaisetsa tsatsing lena ke wa hao ka mehla, ke Thapelo a letete, ke letete la mohale. Ke na le ntate Ntswele pela ka mona, eo morena a mo kgethileng hore e tle be molomo wa hae bekeng ena. Ntate Ntswele a ko ba hlabe ka madume. Madume babudi ba kgabane ka hare ho lenaneo le leholohadi le tlalang le lefatshe lohle. Morena a letse hantle. Amen. Amen, amen. Ha sa tshilo jwalo ntate Ntswele o sa re dumelletse hore re ka tswela pele mohi e motle. E re ka nako ena ke o hopotse hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka Facebook, re otla le ka YouTube, wa ikgethela. Hopola hore matswalle ya hao basebetsi mmoho bana beno ba hopotse hore lenaneo le monate lane ke lena se le qadile, o ba bitse ba kene. Hape haeba o na le dikopo tsa thapelo kapa o na le ditlatsetso kapa dipotso mohlomong thutong ena eo ntate Ntswele a tla re fa yona, le tsona o di ngole leboteng moo, re tla di bona boleleleng ba beke, re tle re kgutlele ho tsona ho wena ha beke ntse e tsamaya. Ka nako ena e re ntle le ho senya nako, mohi e motle ke o meme re inamise dihlooho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona, ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Modimo wa rona Jesu Kreste, ke rona bana re inehela ho wena Jehova sabateng sena se monate se molemo hape. Ke beha ka pele ho wena molomo wa hao eo mo kgethileng tsatsing lena, ntate Moses Ntswele, eo so ntso o ile a mo sebedisa makgetlo a mangata Jehova. Letsatsing lena ke kopa o seke wa mo siya le mong, wa mo tlohela, o mo phahamise, o mo fe mantswe a wena o batlang a bue ntate, o mo fe kelello o batlang hore a tla e sebedise tsatsing lena, le mmele le matsoho le leleme tseo a tla di sebedisa ho tlotlisa le ho phahamisa lentswe la hao. Le rona ba mametseng re kopa ntate o ko re thuse, mmele ya rona le kelello le dipelo tsa rona di lokisetse molaetsa ona o tlo re fa ona hoseng hona wa letsatsi. E ba le rona ka dinako tsohle tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kreste. Amen. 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 Ke a leboha ntate Ntswele, wa tseba ha se le tjena e re ke tle ke o siye le ditaba tsena. Sehloho se ntate Ntswele a re fileng sona mohi e motle se re fela ho seha qholo. O tla re bulela sona, o tla re phuthollela hore na se tshwere eng, empa e re ke o siye le tsona ntate Ntswele. Morena Modimo a be le wena. Ke a le dumedisa babuhi ba kgabane ba Sesotho Programs and Sermons. Ya buang le lona ke Moses Moloi Ntswele, ke kgaitsedi ya Modiei Diseni Ntswele. Ke ahile mona Takong Maseru Khubetswana, ke kena kereke ya the Seventh-day Adventist Church e ne e kenang ka Moqebelo. Ke sa tjhulo tjena ke lakatsa sehloho sa ka se ke se faneng ka sona se reng seya qholo. Ha o tle wa disa, badisana ba e tseba nthona ya ho seya qholo. Ha ne le feta le tswa dibakeng ba disitse, ba ne ba nka molamu ba fihla ba seka hara tsela, ba re ha o fetwe moo. Ya sehloho sa ka se re ho seha qholo. Ka sejatlhapi ke a line of demarcation. Ha o e tlole. Ho na nako ya ho tswalwa, ho na nako e qholo e kenang eo lefu le fihlang. Re tla o isa dingakeng tsa mefuta, re senyehelwe ke dimilione go kakase ka difofane tsa di-jet go ke bo America, bo Russia hohle.
mona le ditsebi. Empa qetellong kgolo ya lefu ha e kena, concert e tjhaile. Ke etse mohlala o mong hape. Badisana ha ba tswa naheng, ba qeta ho ja mpa tsena tsa bona di kgotse. Jwale ba ya ntho itseng ke serubulela. Serubulela ke moo ho ile inyakalatswa ke tantshinyana ya Sesotho teng e bitswang serubulela. Ke wena ka morao, ke motho wa ho sinyana ka pele, jwale tshwarane ka matsoho le ntse mola o motelele. Jwale ho a phisanwa moo ho etswa kgang. Jwale ha ntse le ya le bina pina eno, ho etswa kgolo ya hore motho e mong ha ntse le tshwere pina, o fihla a kgela lejwe ka hara concert eno ya lona. Ha qeta wa kgela lejwe leno, o bontsha jwale hore ntwa e a qaleha. Jwale ba seya kgolo ka hore ba senya moketjananyana ono o le o entseng. Jwale qetelletse le re ho seuwe kgolo. Jwale ho qhalwa ntho eno thwe o qhadile concert. Mona re tlo bua ka taba tsa Modimo. Modimo nakong yane ya pele, ha o qeta ho etsa lefatshe, ha le haba 2,000, Modimo ha wa shwa he bana fatshe le senyehile. Ho nkga bobodu fela. O seya kgolo. O moya wa ka o keke wa nna wa e ba le motho ka ho sa feleng. Pelo ya ka e ntsho ke boitshwaro ba batho. Ka hoo, ke seya kgolo. Empa pele a seya kgolo, o etsa matsapa ka ke Modimo o mohau. O santsane a fana ka ho pakwa banna le basadi ba bake. Nako eo ya banna ba di-antediluvians, batho ba neng ba hola botlotlo, ba tshosa ka bophahamo, ba ne ba santsane ba qeta ho tswa ho Modimo. Ba ne ba senyehile hoo Modimo a ileng a ikwahlaya a re ke entse phoso ka ho bopa ntho e bitswang motho. So I have to destroy nthwena e bitswang motho. Le tsohle le diphoofolo le dipalesa dikokonyana, ntho e teng ke a e senya. Ya Modimo seya kgolo. Ha seya kgolo, o sheba batho ba mehleng eno, 60 million antediluvians tse neng di phela ka nako eno. It's an estimate ya dimilione tse 60 a batho ba neng ba phela ka nako eno. Ba neng ba ikgantshetsa Modimo. Ba qadile ho atama kwana. Ha kena Kaini, ha kena Seta, ha kena Abele, a sa kang a ya noketelele, a bolawa ke ngwanabo. Ha kena Seta, a tswala meloko, ya thathamana jwalo, ya kena ho Methusela, ya tswa Methusela, ya kena ho Noe. Modimo itse ha shafa, tshenyeho e teng e a tshabeha. E ka kgona ke etse leqheka la rona ke le Modimo o mohau hakanaka. Ke mang ya ka nkutlwang mme ka mo pholosa. Ya ba o sheba monna yana lokile, a ba bolela hore o lokile la fatso saka. Ya ba o bua le monna bitswang Noe, o na le 600 a dilemo ka nako eo Modimo a buang le yena. A re Noe ke teng. Ha ke re shebe mangolo a tla nna itshitle, mangolo a mmalwanyana a ditlileng le ona, re tlo tla re a bala babui ba kgabane.
mangolo ana balwa tjena na ke bala lengolo tselena le fumana ka ho Kgenese kgaolo ka 19 19 ke mana ka 14 ke lakatsa ka thusahala ke eme 17 e bale ya tjena ena e ke tlo e bala ya kgolo ha ke ho ntho ya Nuwe ka mane kimpa ke ka kgolo mona wane Nuwe le yena ula a selwa kgolo kapo re tle ska ya le ferekanya ha ke tle hona ka mona ka tabeng tsa Nuwe hantle jwale kimpe ke tle mamamedi ba kgabane tle skala la jwale a re ferekanya ntswele kimpe ke tle ho phenulo sorry Kgenese kgaolo tsa bosupa temana tsa bosupa Nuwe a kena a rekeng a na le bara ba hae le mosadi wa hae le basadi ba bara ba hae le yena ba kena a rekeng ba tshaba metsi a morwallo jwale mona temaneng ya pele e re Jehova a re ho Nuwe kena a reke wena le ba ntlo ya hao kaofela hobane ke o bone o lokile pelaka lelokong lena pelaka lelokong lena kena a rekeng yaba Nuwe o kena a rekeng seo ke batla ho se bontsha mona ke sesupa ke go kgolo ile ya etsuwa jwale ha re tsweleng pele re tle temaneng tse ding hape temana e ke tlang ho yona hape le shebe hape e ntse le ho Kgenese jwale mona e se keneletse hare morwallo o so fitile ka dilemo tse 100 jwale re kena mona ho taba tsa Abrahama re kena mona ho taba tsa Lota motjhana wa hae monenwa o se a le sebakeng se seng o sebakeng sane sa lewatle la letswai sebakeng sa Sodoma le Gomora le diphula tsa teng le maralla le diphoofolo le botle ba teng le mofuthu wa teng le batho bohle ba ne ba phela phuleng eo jwale ke mana moo jwale ke tla ho Kgenese temana le 19 ke ya ka le isa ho Nuwe ka phoso temaneng eno ne ke tla kgaolwa le kerekeng ho thwe jwale o ruta ho e seng hona meho hona ke hona temana ya 14 ho Kgenese kgaolo ya 19 the book of Genesis chapter 19 verse 14 ho thewa ka yona e re yaba Lota o tswa ho ya tsebisa bakgwenyana ba hae ba neng ba tla nyala baradi ba hae listen ba neng ba tla nyala baradi ba hae mme a re tlohang le tswe nalong ena hobane Jehova o ya timetsa motse empa bakgwenyana ba hae bakgwenyana ba hae ha e ba jwalo ka hojane o ya swaswa bakgwenyana ha ba utlwa polelo ena tsa mona molena no ho na le ntho e phoso ke seswasi sa monamoholo 15 e re itse ha meso e hlaha jwale mona re kena ka hara kgolo molaetsa o fumane ka la maobane molaetsa o ntso tsamaya bosiu o nyenyeletile o ile ho bakgwenyana ba hae bao ba tleng e le bona ba hona ba tlo nyala baradi ba bona
go ba jwetsa banna ba tshwaretseng modimo o se ile kholo itse ha meso e hlaha manyolong a kofisa Lota a re tsoha o nke mosadi wa hao le baradi ba hao ba babedi ba leng mona e se re mohlomong wa timela tshenyehong ya motse ona a re a sa dikadika a re a sa dikadika banna bao ba mo tshwara ka letsoho ba tshwara le letsoho la mosadi wa hae le matsoho a baradi ba hae ba babedi ka baka la mohau wa Jehova ho yena ka baka la mohau wa Jehova ho yena ne ba montsha ba mo tlohela ka ntle ho motse temana le shomane motho sepileng itse ha ba se ba ntsheditse ka ntle e mong wa bona a re baleha o boloke bophelo ba hao o se ke wa hetla ka morao o se ke wa ema lehwatateng lohle ba lehela thabeng e se re mohlomong wa timetswa. A line of demarcation kholo Sodomeng diketeng tse tharo tse fetileng ka morao ho morwallo ho na le 500 ka nqane ho modimo o bona motsana o bitswang Sodoma le Gomora banna ba itshwere hampe ba ya nyalana banna ba itshwere hampe ba nyalana le diphofo banna ba itshwere hampe ba hlasitse ba hlaha ba ya lwana ba tswile taelo tsa modimo tlase modimo o tenehile ke boitshwaro ka metsi yena e mmedi motjhana o mong fela wa Abrahama ya bitswang Lota kgahlamelo e se e le teng ha manyoloi a fihla Lota a ba amohela ka mofuthu ba bona botle ba manyoloi a kena ha Lota ba bitsitsa ba menne bakeng sa dijo tsa mantsibuya to get the dinner time food empa batho ba matheka le bophelo le dikelello tse hlephileng ba ya ho Lota ba Lota re bone banna ba batle ka mokgwa o makatsang re lokollele bona re tlo inyakalatsa ka bona thobalanong Noe re ke na le baradi ba ka virgin se so tsebe letho ka ntho di tswa monna ke mpa le mpe le kena ho bona le re tlohellele le banna bana e ba kgwebisano empa qetellong bontate le bomme ba ena le dikgaitsedi ditakatso tsa diabolosi ho batho ha di se di le hodimo di sita ho utlwa lentswe la modimo di kwala kelello the medulla oblongata the cerebellum di hana ho kopanya dintho the forehead e hana ho sheba ho nepahetseng qetellong modimo o seya kholo metseng ena e phuleng ho thwe metsi yena e ne e sa tsebe lehlabula e sa tsebe Maria ho le monate metsi a porosela a hlahang hodimo dithabeng tsa Lebanon a porosela a kena ka hara noka Jordani
bontate le bomme botle bone bo le Sodoma le Gomora bo ne bo tsoteha batho ba teng matlalo a bona le matle ba rafuhi ntho engwe le nngwe e ne e jwa selemo ho pota o no sila nako eo re hlabula le kene kapa ka nako ele ke nako ya selemo kapa ke nako ya pula ya marwele e leng Phato ho no sena ntho eno ho no le monate fela ho ya pele bontate le bomme ya ba ditebe tsa bona ba di kenya boka ba di kwala ha ba sa kwetse ditebe tsa bona Modimo a re ba ntekane ho tlameha ho ba etsa ko ba fedisa ka mollo le sebabo I'm going to wipe them out ba tse ke salekane ke batho bana ditshwaro ba bona o hlephi ya ba o jwetsa lota titima wena le ba ntlo ya hao le se ke ba la ba heka empa ka bokong ka mona monna bitswang ka lebitso la Lota o ne a tsamaya le mokhantufa wa hae Malota empa kelello ya mosadi ne hetlile e hetletse morao bontate le bomme matsatsi a re phela hona ho santsane le banna le basadi ba ntseng ba hetlile ba shebile morao baswa line of demarcation e tla o santsane o hetlile o shebile morao kholo e kene o thule ke koloi o ntso tsamaya tseleng o hlajwa ka o kapi o ntso tsamaya tseleng AK47 le otle le tolo le otle le o batanye kelello ya hao o ile no shebile hore ke a nyatsi kanti le tolo le tla fihla le mamo kholo ha e seuwe e seuwe ba fuwa wa kolobetswa ka o beha ga o fa di-certificate ga tsa tsohle ga o hlomamisa wa moholo wa kereke ga o hloma wa ba tsohle tse nepahetseng empa qetellong ya letsatsi o iphumane o ntso o setse pelo ya hao e setse lefatsheng Modimo a bona ha o sana thuso wa o tlohella diabolosi ya o gagate a o hatikele ka dieta ke a feta bana beso ba gabaneng gobane Malota a nahana BMW nako eno a e sileng kwana hae a nana dikgomo tsa hae a nana bagwenyana a nana di-wardrobe a nana ditšhelete tsohle a nana metswalle ya hae ya boswasi ba bohata hae kwana a nana dinyatsi tsa hae gobane o keke wa utlwisisa gona ha ana a nepahetse pela monna wa hae se mo kgutlisetsa morao kwana ke sefeng ya ba o hlolwa ke pholoho ya ga ha sa hetlile wa tsaya diabolosi o re hetanyane fela ka etsa ese fela hanyane fela o ska ba etsa ntho e kgolo empa a hloleha ho le jwalo a hetla ha hetla a fetwa seholo sa letswai a tshwarwa ke letswai a tshwarwa ke sebabole a tshwarwa ke mollo lentswe la Modimo le re ha le bua morao mane ho Moshe le re Moshe ha yo ya ka phelang ha ya ka phelang a ka bona fatso sa Modimo e tla mo sha mo kopella a monta mokokotlo fela bana beso Modimo ha o etsa kotlo o batla ho shona Modimo o etsang o tla tinela ha re ntse thutong ya rona e kgabane
ya lemo sena se seholo sa 2024 re tswa ka hare ho yona. Dipontsho bana beso di ntse di qhalana ka mefuta ya tsona. Ke maobane mona maoba sehlekehleke se pela sebaka se bitswang Madagascar. Sehlekehleke-nyana se senyenyanenyana se ka nkang batho ba dulang toropong ena ya Maseru. Ho tloha Maseru ho ya kena Hafuso. Hleke-hlekenyana se potuweng ke metsi a lewatle. Lephodi wa tsona la fihla, kganyapa ya fihla, ba santane ba ile hodimo ba reka ba rekisa mabenkeleng, ba mathela ka matlong, ba nana kgotso e ntse le teng, kante concert e tjhaile, ba kena dikoloing, ba baleha setsokotsane, ba baleha kganyapa. Empa nako e ne le siyo bakeng sa bona ho baleha. Ya ba noka ya phuphuma ke metsi, matlo a swahlamangwa ke moya o bohale o bifileng, o hlahang ka lewatleng la Indian Ocean. Metsotso ha e feta ha ba hlahloba sebaka, mafura a theohela mono wa bona baka sena. Ha to 90% ya setjhaba sa mono e timetse, ha hona letho. Taba ke hore na wena ngwaneso ya kgabane, ha o ka ha etsahala kotsi ka hare naha ya Lesotho, ha etsahala kotsi ka hare naha ya South Africa, ha etsahala kotsi hohle moo lebeletseng tshwantsho sena o le hona teng, o tla etsa jwang? Ha re ipeheng ho Modimo, nako e sa le teng. Modimo wa rona o re file nako ya ho baka le ho sokoloha. Ke sa ya pele ka taba tsena tsa bohlokwa. Mona hape ke batla ho bua ka monna ya neng a bitswa Joseph. Joseph le yena bana ba ba ile ba mo nka ba mo rekisa hobane ana bua nnete. Empa qetellong ha eba thata ho bana babo ho dula ka ho sebaka sena se bitswang ka hore ke Kanana, moo ne ba fetiseditswe teng. Eba ba mo rekisetsa e kgepeta kwana, bana babo ba mo sala morao. Ho no se tjenana, bontate ke kgomme, ke latetse buka e nngwe hape ya monna e mong a na le bohlale e le ngwana Modimo. Bontate ha re le masala, re le bakreste ba sebele, wherever we are, re tshwanetse re be mabone, re ska ba mafifi. The business tse Modimo a re fileng tsona, re be kganya ho tsona, Modimo a tla re hlolofatsa. Re ska ba mafifi, ga ifumana se re tshwana le batho ba mono. Ya ba ntso thwa hore ke ntateng ba ga no le bala ka eng. Monna bitswang Daniel yo iteng ha Babylon e hapua. Monna bitswang Belshazzar a etsa mehlolo. A tswa Belshazzar o ile etsa mehlolo. Belshazzar ke utlwe ke monyanyana bula kaofela. La sala ka mmona fela ke bona nna itshwere hampe. Diyaneng tsa Modimo, Belshazzar o bitsa di-PS, o bitsa di-director, batho ba puso naheng. Come on, ha qeta ho ba bitsa, o bitsa di-manager, o bitsa di-supervisor,
with all the learned men, bo learned friend, by a bit of my lady, yeah, the judges have studied yeah, this, bo my Lord, by a bit, by a story coming to table. When se buta ne samuki, Babi sent her to the banquet hall. O keke ya mono o apere malabulabu. Bayari bo tiki sakana kuye. Nata kadiri. Ke tame go bata baki ya the hectare port of London. Ke bata hempe ya mo futa wayo. Amo hele hang. Texta how it sounds ke hempe tina. How tamayo kera benkile o. Hempe kante iwa. How can I come over with visa? Talevito Mekado. Hurricane Femme, if I can't handle hotel Elias t-shirt. If fuele vito, si è tamani mautu, ma non sa che sente la segnalazione. C'est cheap. Mais ma quelqu'un on a qu'elle dit mais ça. Bon tête le bon. Dito la modimo le bon. La vale un chonyana. Et ça est là qui me dit qui bona. Il y a les moyens intérêts. Il est less than whatever. O sole hantle tswela pele dadeng tswela pele. Ntate. Kwa bona ba le fifinyana. Ba kene ka ha sebaka sena se makatsang sa bohlokwa ha ba fihla mo ya ba tseba amohelwa ho latela takatso ya ba hlomphehi ba bewa ditulong tse kgabane ha ba bewa ditulong tse kgabane ya batho bana ba modimo ba dula. The speech has been drawn. Wa fuwa ditaba tsa bohlokwa ha ba qeta ho fuwa ditaba tsa bohlokwa speech se bewa ke morena Belshazzar ka nako eno ha hona la le motlatsela le mong ka ho sebaka empa se etsahalang sena haleluya ya ba batawa ke matla bontate le bomme batho ba ngata lefatsheng ba tawa ke matla ha o tawa ke matla pasop matla a etsa o bo tawa le ke bana be o tawa ke batswadi ba hao o tawa ke ntho le nngwe ke hopola motho e mong re le holong e nngwe ya ha ho bitsa bana bene ke bana a rorisa mothema a re ke dikatana tsa mofuta o fe tsena le mpitsang tsona nna ke bitsetse batho ba mofutana ba tlase hampe motho enana le maemo a bodoctor a le ditjhelete a hlomphuwa empa bitsa bana ba bo dikatsekatse a ba bitsetsa tlase kwa a line of demarcation ya fihla ho yena tsatsi le leng a nkuwe le Mr. So and so a kula a fuwa tjhefu ya sebetsana le yena tjhefu ya mo kakalatsa molasa fatshe ya ba o ya fela bona batho bona ba ne le dikatana ho yena ba bona ba tshwanetse ka ema ka pele ho yena ba tlotla ba pata ba bua ka yena ba ikokobetsa
le maemong a mofuta oo ba la o le jalo ke ngwana bo rona empa mo ke teng ke mona ya ba tawa ha ba se ba tauwe ba o tsuwe ke jini ke voter Smirnov pale ntho engwe le engwe maluti ha e mona black label ba di turumanya ba di sa ka hanong ha hlaha ke itse ha hona le mong ya ka bona modimo mme a phela ya ba le botwa le a ngolwa in the banquet hall la di tseba di holo tse le yang ho tsona tse le mengwang le ba hlomphe ho tsona ke a tseba le rona masala re a ya di banquet mono re a mengwa ho latela mesebetsi ya rona empa ho tle boikgomo itaba ntse ba le ka moo ya ba hla monwana o senang madi wa ngola monwana o senang madi mene tackle officer mmuso wa hao monna o nyatitse mme o fumana o le tjhatsi bontate ke a qetellong ya tshebeletso ena ya bohlokwa mmuso wa hao o fumane o le tjhatsi mme bosiu bona o tlotla o fediswa o ya fela bosiu bona o nwella sejaneng sa modimo ha o letho you are found unworthy yaba o ya hlepha ha sa hlephile yaba ho etsahala ho jwale ba mete le ba Persia ba kene ka hara puso ba nka ditaba tsena ba etsa mohlolo mmuso wa Daniel keta ho apesa purapera ya borena the kingship ya dula ho Daniel ba mete ha ba kena ba fumana Daniel a bonahala e le morena fela ke tla hape mona mo a se a le puso a nkuwe ke bona ba mete le ba Persia ba mo etsa morena Daniel ha ka ba kgaotsa ho rapela bana beso ba ratehang se phetseng ho rapela ho le nako ya tla e bohloko e bosula le tla tsenellwa ke bosula ha le sa rapele rapela modimo a tla le boloke bontate le bom Daniel ha bewa molao o makamaka tsantsena ke ya ka pelenyana ho rapelwe monna ya bitswang Darius kanti it was a trap ene tshelo Daniel ka tlwaelo ya hae mosala ema o tla nna itswelle pele a ye kerekeng ka sabata a rapele hararo ka letsatsi wena ngwane so rapela ha kae ka letsatsi matlotlo a se lona o rapela mosadi wa se lena o mo rapela monna ha o kena mo rapela bana ba hao ba spoiled ke bona ba rapela ditjhelete tsa hao tse ngata dibanki ke tsona tse di rapela watch out a line of demarcation is coming also to you pele Jesu a etla ba bangata ba rona pele Jesu a etla will be cut off ya ba monnenwa ya bitswang ka hore ke Daniel o ya rerwa ka sefu ha tempua molao wa ba mete le ba Persia Daniel a kgelwa ka ga le mena la ditaba mahosana 120 ya banna ba ne ba kgethuwe ba tsamaisa puso ya Middle Persia Iraq and Iran ho lata matsatsi a ona jwale ba busa ba rera monnenwa e mong ana busa karolo ya boraro ya Persia ba re morena phela ka o sa feleng re mo fumane a ntsa rapela ho itse ho rapelo yena fela ya ba jwale ka wane molao ona o so entswe a kgela ka lemeneng la ditau a nkuwa a kwallwa ka teng ya ba ditau ya dimetse letho lengwe le se le mathile ha o le mongwana wa modimo he ntho ho a matha
bontate le bomme re phela tjena ka hoba lenyolo le ile la matha. Ho ya lenyolo le ile la matha, ke tshepa hore ke be ke le e mong wa batho ba ileng ba sotheha melomo ya ba ke tshwarwa ke di-crampe tsena tse bitswang ka hore ke stroke. Empa Modimo o ntso mpolokile le kasheko. Haleluya. Ba bang ba nlatotse ba re motho e monna ha ke na letho, COVID ke ena e ntshwere, nke ka etsa letho. E mong a bolela hore ka nnete bana ba ile dikolong kaofela, empa tanki Modimo o ntsa mpabaletse. Le nna le a mpona hore ke apesitswe ke mohau wa Modimo. Ha ke ithorise, empa mohau wa Modimo o ntso o ntshwere. Hodima ke sena letho mohau wa Modimo, ke a o leboha. Ya ba ntate, morena o hloka boroko, a bitsetswa diretha o di ke di bothabise, empa ho no sena mokgwa. Ke a qetellong bontate le bomme, line of demarcation ile ya tla lelapeng la banna bana ba ne ba etseditse Daniel bokgopo. Ha qeta ho ntsha ka le mina ya Modimo o re nyamin monene wa Persia o batho ba ba etseditse bokgopo kaofela ha ba nkuwe kaofela ha bona ba tlo lahlelwa mmoho le basadi ba bona, mmoho le bana ba bona. La bona sena se mathawa se ratiella ntho e nngwe le nngwe, se lahlela ka le meneng la ditaba. Ho fihla ba santane ba hlase pakeng tsa ba rulela ba le hodimo, tsa ba rahasaka. Masea a tamollwa, basadi ba tamollwa, bana ba tamollwa, di-PS le di-directora le di-managera, dinendo mo le matona a tamollwa ke ditau hobane ba ne ba sena Modimo ka hare. Bontate le bomme, ke etsa boipiletso lemong sa 2024 se re tlo kenang sona ka 2025 hore na boemo bo o bonang ba matsatsi ana o reng. Ho ya tjhesa, ke dipula tsa mehlolo, ke mafu a mefuta, ke bokuni bo bongata ka hara kereke, lehlwelano le mauntile ka hara kereke. E ka wena ngwaneso ya kgethileng, o reng boemong bona bo kotsi ka ho fetisisa? Ke tlo o mema pele kgolo e sewa, wa Jesu yena o ya tla, o tla ka maru le masohle a tla mmona le bona ba mo hlabileng. Bana beso ba ratehang, Jesu o ya tla. Boitukiso bo lehodimong kwana bo ya tshabeha, ke mpa ke sa tla ka taba tse nka shekolena, ke mpa ke tlile ka kgolo. Tsatsi le leng re tlo bua ntho e thata hampe. Itukise mohlang tlo bua ka Jesu ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya mosaya mahodimong, o ntse o le Modimo, mohau wa hao o ko o re lekane. Ke a rapela ntate, ke rapella lapa la ka le bana ba ka bao o nkadimeng bona. Ke rapella le molekane wa ka eo o nkadimeng yena. Le nna ntate ke a ithapella ka moya o ntse o beile ho nna. Ke tshireletse Jehova makgotla. Ba bang re hula ka thata, ha hona letho, ha ho dijo, ha ho tjhelete, ha ho mo re robalang teng. Re robala tlasa ditafole tseo re di hirileng. Ha ne ke le Soweto ntate, ke ne ke bone motho e mong a hira tlasa tafole. Modimo ya lokileng, ke a rapela ka lebitso le matla la Jesu Kristo, e mong le e mong ya tlokotsing ka nako ena a tshwarelle ho Jehova. Hobane o so kae, soon and very soon you are coming. Jesu, ke a rapela, ke re thuse re hauhele, re tshwarele mo re ka fitela teng. Tlotisong ya lebitso le ba kulang, ke ba rapella ba fole ka lebitso le matla la Jesu Kristo. Ke mohlanka wa lona kokobetsong ya Modimo wa be jwalo. Amen. Amen, amen. Ka nnete re a leboha ntate Ntswele ka molaetsa o monate o hlakileng, o matla e le ka nnete. Ditaba tse monate tse re di fuweng, tse re tswang ho Morena Modimo o ka kotloloha.
ka nnete le ditaba tsa hao ne di hlakile le ha ile a kgaokgaoha mane hanyane fela kaofela ha yona e hlakile, mme re a leboha ntate. Ke a leboha ntate. Morena o etsa hantle le bana ka moo. Ke a leboha re ka nako ena mohi e motle le wena ke o lebohe, wena mmohi wa Sesotho Sermons and Programs. Ke re ke o lebohe ka nako ene o iphileng yona hore o tlo ba le rona, o tlo ithuta ditaba tse monate tsena tseo re di fumaneng ka leleme la ntate Moses Moloi-Ntswele. E se ka o ka hlohonolofala mohi e motle ke ditaba tsena, mme re leboha le tshehetso eo dulang o fa yona ka dinako tsohle. Ntate Ntswele o sa re rapeletse ke o bontsha o sa re lebohetse ho ya moholo monga ditaba tsena e leng Morena Modimo, eo ditaba tsena di etswang ho tlotlisa yena le ho phahamisa lebitso la hae. Ka nako ena re ke tle ke lebohe le ba emeng ka moraka ba ntse ke sebetsa le bona, ke ntate Seiso Mokwediti, ke ntate Moribe Lethapa, ke kgaitsedi ya rona ke Asi Mmamojela Selebala. Ke a le leboha bana beso ha le ntse le re tsheheditse. Ya reng ho wena tsatsing lena, madume sabata se monate ho fihlela re teana kgetlo le tlang, nako e tlang ke wa hawa ka mehla, ke thapelo ya letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane. A reng ho fihlela re teana nako e tlang, Modimo a o hlonolofatse. Bye bye.